Нохчийчоьнца доза билгалдаккхарехула йолчу Дагестанера комиссин декъашхой реза бац Нохчийчоьнан куьйгалхошна. Цара дийцарехь, нохчийн агӀоно дозанаш билгалдаккхар болх дӀа а берзале, шайн кадастран чоте эцна ГӀезалара кӀоштахь дозанца долу къовсаме дакъа. Хьехош ерг ю Новомонастырская эвлан гергахь йолу 11 гектар территори. Дийцарехь, и меттиг Нохчийчу дехьаяьлла кху беттан 16-чохь. Мехкан тахман гӀуллакхаш долийна Магасехь къепедацарш лелор хьокъехь. Силовики телеграм-канало суьрташ зорбане даьхна бинчу сацамах лаьцна. Талламан комитетан ГӀалгӀайчуьрчу урхалло толлур ду къепедацарш лелоре кхайкхам бар а, Ӏедалан белхалошна ницкъ бар а хьокъехь долийна мехкан тахман гӀуллакхаш. Кхаарин Ӏуьйранна бакъо йоцу митингех гӀоьртинарш дӀасалехкира Росгвардин ницкъаша Магасехь жигара дуьхьало еш нах болуш. Россельхознадзоран Нохчийчуьрчу урхаллан белхалошна таллам беш 100 герга кийла нехча карийна Евробертан юкъайогӀучу цхьана пачхьалкхера йохкаеана йолу. Ӏедалхоша сацам бина и сурсат туькан долахочуьнгара дӀадаккха. Болчу хаамца, Нохчийчуьрчу цу урхаллан говзанчо сацам бина, тӀехула йоккха машен а хихкина, лаьттах воьллина нехча цуьнан белхалоша. И тайпаниг гарехь дуьххьара хилла Нохчийчохь.